Luk gaat nuɔrä ca nyɔ yuth na yom nɛni bɛ mi kä cäŋ kä diɔk. Jɛn ba nyɔ lu ni jɛ. Banɛ tin ci tuɔɔŋ walɛ kuanɛ lɛ liŋ pɛ ɛ cap diaal. Lɔr in ti wa wä lar kɛn thin kɛ gaat nuɔrä jɔɔy yiɛn kɛ kɛ lɔar. Gaat nuɔrä ci wä jɔɔy nɔ nɛy ti cakɛ ni kɛ lɔr. Mä gua̱a̱m dɔ̱ŋ nɛy ti ca luc nɛy ti dee luc ni wal. Ɛnɛ thimɛ ya ɛ lar kɛn ɛn kɔɔd in ca wä lar walɛ min luuni mi ci wi̱i̱ jek kɛ. Ɛ luaar ni ɛn kac ɛ wa wä cäänɛ kɛ kään na ɛ ka̱a̱cni kɛn diaal. Luk ya lɛp ɛn walɛ ya kä jiö ɛ gaatni gat mi cär jɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam, Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ kam luk gat Michael kɛn tekɛ juath. Thä yɛr mi yikɛ te duɔli ɛn luk kekɛ ben gua̱th na diɔ̱k kɛ na rɛw ɛn te di. Ya kä tɔ̱a̱c duel wal tekɛ juath nɛ walɛ kekɛ ben bä kɛn ni duel wal. Ca ku tuuk kɛn tɛkɛ cäni ya cän a Puɔ̱t Kaŋ kä. Ci ŋuɛ Puɔ̱t Kaŋ tɛkɛ interview mi ca liŋ latdɛ. Interview mɔ mɛ ca liŋ tɛkɛ ruac in te jiä te latdɛ thi̱n. Ɛnɔ ɛn jɛ ɛnɔ ruac in te jiä lɔ̱ŋ te yɛ lar. Cikɛ wee nɛnɛ kä interview mɔ lär jɛ kä Radio Miraya. Radio Miraya FM kä Juba wanɔ. Ya ɛn jɛ nɛ lär jɛ thi̱n. Ca kɛ thiec, okay. Mɔ yɛn cɛ ruac in te jiä cɛ lar rɔ. Ɛnɛ ca kɛ thiec kä kɛn ɛ nyin politics kiɛ ɛ nyin ŋukä. Cikɛ wee yɛ politics nä ruac ni golä. Cikɛ wee ruac yɛ ca jiɛ thi̱n. Ɛn rɔ wee nɛ ruac yɛ latdɛ ni yɛ kɛ kui̱ SSPDF la ti dee kul wä Nasir. Te dee kul wä welcome kä Nasir. Ɛnɛ ca wä kä jɛn mëë cia jiɛn jɔw mɔnɛ. Tekɛ directives te yɛ lar la wä ci na yuɔr grar lɛl mɛnɛ. Ca thiec kä Toor Gil. Ɛnɛ la bi mɔ kuäär White Army ɛn Toor Gil ca yuɔr grar ɛ kɛn gaa nuɔrɛ ti luɔk ti ɛn ɣöö läni mɛnɛ läni mɛnɛ ca nɔ dee ko̱r kulɛ tuɔ. I̱ kuɛl i̱ gui̱i̱l waari. Kä cakɛ kɛ kä tekɛ yat kä duŋ Nathir. Kä nɛn kuääriɛn imɔ Toor Gil ca kɛ thiec. Ɛnɛ jɛn tɛkɛ yat kɛ ca jiöön nɛ ɛ kɛn gaa nuɔ̱ɔ̱ri ti luɔk kɛ lukdiɛn ti. Ɛ läni mɛnɛ läni mɛnɛ ca nɔ derɛ kulɛ nyieenyɛ na. Ca gaa kɛn kä na kuakä lɛ yɛn wani kä kɛn duŋ ɛn duŋ Nathir wani. Ɛnɛ ca gaa kɛn ca wee. Ca kä jiök, okay, gɔaa. Kä jɔw mɔ kuɛl limɔ yia wee yɛ ca lar ɛ Puɔ̱t Kaŋ. Ca guic ɛ ŋa̱ni, ŋa̱ni te ca guic wee te ca ɛ thuɔ. Tɔ national ca guic ɛ NCA, NCA mɔ ɛ National Communication Authority. Ca guic kɛn, kɛn ɛ ca wee ji̱, ca wee guic kɛn. Ca kä jiök, okay, gɔaa. Ɛn jɔw mɔn mɛ yia ku ji̱ ɛ yɛn nɛ Radio Miraya FM. Ca kɛ jiök kä kɛn ɛn ji̱ Radio Miraya FM. Ca wä lar kɛn ɛ thuɔ̱k interview mɛ lär kɔn. Ci wee ka wä proof kɛn. Kuɛl ɛ guic. Ɛnɔ ɛ cak ca nɔ mä ya ca kɛn. Okay. Mä tɛ mä ci mä interview mä ya lar kɛn. Mä dee kɛ wä ben lam nɛn dee kɛ wee ɛn jɔw mɛ nä. Kɛ interview mɛ lär kɔn kɛ lar kɛ jɛ kä channel la. Ɛnɛ kä FM da. Ci wee ka lɛl. Kuɛl ɛ guic. Ci mɔ kac nun nɔ. Ɛnɔ, ɛna ca kɛ yieen lɔaar. Ba wee si directives ti a yuɔr piny kɛ ko̱r Nathir thilɛ ni duɔ̱ɔ̱r ka jɛ. Kä ba wee ɛ yian kɛ kɛ kui̱ Nathir kä jɛ mɛn cɛ wä jɔɔc walɛ. Cikɛ te yɛt thi̱n ca wee thil kɛ yɛt thi̱n. Ka Toor Gil jiö nyieny na thimɛ ya lar kɛn. Nɛn ka yɛn cakɛ Puɔ̱t Kaŋ te ɛ kɛ telephone kɛn jɛ ni gakɛ kɛnɛ ciɛ politics ni latdɛ. Kuɛl guic kä na ca yieen kɛ luaar nɔ duŋä ni ɣöö di. Ɛnɛ mɔ jɛ ni ca lar, mɔ jɛ ni ca lar nɔ. Ɛnɛ cakɛ jiök, okay. Kä yɛn ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti mëë yianɛ kɛ. Cia ŋuɔ̱t ti la ka̱p kɛ ran kɛ ti la yianɛ ran ca guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɛ ca wee ca ko̱o̱k kɛn. Ɛ nɛy ti tekɛ yian kɛ raan ti nɛ guɔ̱r kɛ diaal ti nɛ lätdädɛ. Ɛnɛ cia guɔ̱rkiɛn cia kɛ woc kiɛ cia kɛ woc lätnikiɛn. Ca nɔ derɛ wä naŋ nä cap derɛ wä naŋ luk. Ca wee ca kɛ derɛ tuɔɔdi ɣöö yiɛn i̱ general, ɣöö yiɛn i̱ vice president kiɛ ɣöö yiɛn i̱ ɛn nɛy ti kui̱ gat nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱ diaal ɛ ko̱ kɛn kɛ kua̱r. Ɛnɛ yiɛn raan ni kɛl ɛn bi̱i̱rɛ dee tuɔɔk nikä. Ca jiök cia guɔ̱r ɛn tɔ i̱ kä yɛn nɛ chief justice. Cia dun wä ya̱c nhiamdɛ ɣöö kɔn tekɛ nɛy ta̱a̱ ba yiɛn nä kɛ tekɛ nɛy ta̱a̱ ba lɛp luk nä. I̱ gaat kä na yiɛn kɛ di. Ɛnɛ a kä jiök ɣöö na ciakɛ dee luäŋ kɛ yieen. Tekɛ kɛ te bi̱i̱ni pua̱nynikiɛn. Ca lar kɛnɛ jɔc ci wen nɛ ram ɛ yur na gɛraarɛ kɛ yɛn duɔp lam kɛnɛ kam Logan Michael. Ɛ chief, ɛ Minister of Defense, Minister of Defense ŋäni mɔ Paul Nang. Ɛ Paul Nang nɛ yur na gɛraarɛ ba Gabriel Duɔp Lam kɛnɛ kam Logan Michael ɛ ba yɛn. Ɛnɛ ɛ ji̱ ram ɛ yɛn kɛn tɔ. So kɛn ni ca wä lar ɛn ti. Thil duer mɛ ci wä jɔɔy ɛn walɛ mɛ ca lar ɛn ti ti diaal ci wä jɔɔy ni kɛn ti ni kɛn duer ɛn ji̱ kumɛ kulu. Ca wä jiɛn ɛ jiɛn mi lar ɛn ɔ diɛn jɔɔr bä. Thimɛ ya wä lar mɛ dee wee mɔ jɛ ni ci wä jɔɔy ni kɛn da̱a̱tu gat nuɔr yiɛn kɛ kɛ luaar. Ko̱mɛ ɛn kɛn ɛn ti lar kɛn kɛn ti ram mi cakɛ ɛn ti ben ni thok kual thiecni kɛ bi wee mɛ ca lar ëë ka lar kɛn. Kä na yiɛn kɛ ŋu luaari. Thilɛ mä gua̱a̱m dɔ̱ŋ cɔri dee luny ni kɛ gat nuɔrä. Lakin in ji̱ nuɔri ca lar Ŋundɛŋ. Gat in duer mɔnä, duer mɔnä. Ɛ duer mä teri mä ca lat dɔ ci jɛ nɛn ti di. Jɔɔye lar jɔɔye ni thokdiɛn ɣöö thil kɛ duer thimɛ ya lar kɛn. Lisa kä yak kɛ luny. Kuɔkɛ ni thi̱n go̱o̱r kä jɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ te duer mɛ ba ji̱ ba wä ji̱n kä jɛ mɛn bɛ ni thokdiɛn thil kɛ duer mɛ ya lar kɛn. Ciɛn ɛ ruac Ŋundɛŋ ɛnɔn ti di ca gat ɛ duer mɛ te di mɛ ca nɛn ɔ kiɛ ca lat dɔ. Ɛ duer mɛ te di ciɛn jɛ ɛn te gat nuɔr mɛn te di. Ca kɛ kum ca lat ɛn duer ya lar kɛn. Ba thiec ëë thimɛ ya lar kɛn ëë tɛmɛ ya lar. Ɛ ruac in jiääŋ wa ca lar kä thilɛ jɛ ba la wä ga̱a̱ ëë thil ruac mi jiääŋ mä cɛ lar kä ciɛ politics ni cɛ lar. Car kä lɛ ŋu. Ɛ ya lar ɛ Ŋundɛŋ ɛn ɔ kä ɛn jɛn ɛ lar kɛ kɛn ɛn te di mɛ. Jɛn ɛ lar kɛ kɛn ca ruac mi jiääk lar ëë wuni kä ruac mi jiääk ca lar. Ëë ciɛ politics ɛnɛ ëë kä ni yɛ lar pä ɣöö dee SSPDF dee bi Nasir. Kar kuɛl ɛ guiy gaari. Ca diɛn wä cäkä kä diɛrɛ. Kä flash ɛn flash mɔn ɛn jɛn ni ca an jɔw mɛ wa ca lar ɛ puɔt kaŋ. Jɛn ya kuɛn thi̱n kä ɛn flash naŋ rɔ yɛrɛ zakirɛ derɛ dit kuɛn thi̱n derɛ video kuɛn thi̱n derɛ jɔw kuɛn thi̱n. Ɛnɔ ca wä ca kɛn ca yu kuɛn thi̱n. Kä thilɛ ɛn kac in jiääk bä thilɛ jɛ bä. Min de min ca min de kulɛ cä nä gat nuɔr kɛ thilɛ jɛ. Ɛn radio ɛ lär interview ka go̱o̱rɛ kɛn kɛ ka wä approve kɛn. Which mean ɛ kac. Kac lɛ guic ɛn jɛ ni ci tuɔɔk ŋɔlɛ nɔ.